Цӕйвӕдӕ мӕ ноцы ртӕ хур сывӕллоны боййафӕм. Сывӕллӕттӕ, фӕлӕ молидзут. Гыццыл ма хъӕут. Фӕлӕ, фӕлӕ мока, мока, мока. Цӕмолыгъдитӕ. Уӕд конфеттӕ дӕтта. Конфеттӕ нӕ хъӕуы. Уӕдӕ сымах ӕрроццыстам. Ӕрмӕст ныкъомӕ сдзуапп кӕнат форстӕл. Эн ӕртӕвдестут ма зӕнохӕм форста раттун ирон тырысой дӕр и цалхуыз. Ӕртӕ. Ӕртӕ хуызы сты. Мӕ цы хуызтӕ сты? Кад. Кад. Код. Дӕ ном цы хуыйны? Леван Козунов. Леван Козунов. Ирон тырысайӕн йӕ хуызтӕ зоныс? Хуыз уырыссагау у цвет. Йӕ хуызтӕ мын зӕгъдзынӕ? Сырх, урс. Сырх, урс мӕ бур. Тынг хорз дзуапп кодта мӕ гӕсгӕ нӕ уигъӕл нӕ уыдта. Дӕн та дӕ ном цы хуыйны? Ихотмӕ зӕгъы? Сабанов Денис. Ирон ӕвзаджы зоныс цал цӕсгомы ис? Ӕртӕ цӕсгомы. Цы тасты? Кад, ӕгъдау. Нӕ, цӕсгом, ирон ӕвзаджы цӕсгӕмттӕ. Зӕгъӕм, ды. Айуалдын иу цӕсгом. Фӕлӕ уый, мах, сымах, мӕфтӕ дарддӕр. Зонут сӕ? Мӕ фӕстаг хатт цы ахуыр кодтат иронӕй? Цы дзы бахъуыды кодтай уӕ предметы? Дамгъӕтӕ фыстам, фыстам ма правилӕтӕ ахуыр. Дамгъӕтӕ, дамгъӕтӕ тыххӕй цы фӕрсӕм, Филипп? Ирон дамгъӕтӕ цас дамгъӕ ис? Алфавиты цас дамгъӕ и? Нӕ, нӕ, уырыссаг дамгъӕтимӕ хӕццӕ кӕн. Уырыссаг 33 сты, 33, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон сты бирӕ фылдӕр. Зонут сӕ, цас сты? 40. 40 ӕхсӕз. Ӕртӕ, 46. 43, тынг хорз лӕппутӕ, тынг хорз. Ма зӕгъут ма, мӕмӕ гӕсгӕ уарзондӕр поэттӕ ис, нӕ? Цыдӕр поэттӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Кӕцытӕ? Хетӕгкаты Къостайы зоныс? Спорт, спорты кой дӕр кодта. Спорт цы? Спорт? Ма зӕрдӕмӕ цӕуы дзюдо, уырдӕм цӕуын. Дзюдомӕ цӕуыс, нӕ? Исты уӕм куы фӕкӕса мӕ Росназурадӕм ӕбофтаут ӕмӕ уыдзӕни рост куыд алӕвӕрд ӕ фӕцӕуӕм дӕумӕ. Алӕвӕрд ӕ цӕуӕм дӕумӕ. Цӕуӕм дӕумӕ. Тынг хорз, Тынг хорз, бузныг фӕсивӕд, бузныг уӕн. Артур Шаман олыхтӕ. Дӕ сегасӕй уарзондӕр предмет цы у скъолайы? Физкультура. Физкультура. Арӕх фӕцӕс? Дыууӕ бон. Дыууӕ бон, уый азы мидӕг дыууӕ бон ӕви къуыри мидӕг? Къуыри мидӕг. Къуыри мидӕг. Тынг хорз. Моце бафарста кӕнӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕм телефонӕй чидӕр дзуры, мӕ йӕ ауадзӕм. Телефон? Махӕн ницы. Де мбӕлтты баййафа, дзӕбӕх у, бузныг. Дзӕбӕх у. Фӕлӕ ма фӕлӕ уӕртӕ уыныс уыдоны. О, уынын сӕ. Хӕдзары бадынц. Мӕнӕн то уазал, уазал мӕн у. Уазӕг хуыцауы уазӕг спорна кӕной. Шой, цӕвы, шой! Фӕлӕуут ма кӕдӕм? Шой, цӕвы, шой! О, ӕз ӕй бамбӕрстон, адон сты уӕздон чызджытӕ, ӕмӕ дыууӕ рохысты сты, цӕмӕй сӕм бахизӕм мах дыууӕ, кӕнӕ сӕм бынат нӕй. Мохтар ӕгъдауджын лӕппутӕ сты ӕмӕ сӕм хӕдзармӕ нӕуӕдз ӕнӕ Ари бахуйӕм сӕм. Ис, ис. Мидӕмӕ бахизы. Искӕнӕн. Бахиз мисин. Бахизӕм, ма дзы бацӕудзыстӕм. Фӕлӕу, фӕлӕу, мӕнӕ дзофта бахизӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ды ды нал боца. Иронау не мбарынц. Ма дӕ кӕцӕй стут? Тынг дзӕбӕх куы дзурынц, уӕдӕ нын салам куыд загътой. Фӕлӕут ма. Оба, оба, дар, эн кӕсут ма. Мӕн ацытӕккӕ мӕхи федтон, ӕз загътон оба. Оба загътон. Оба нӕ. Оба, хамо хъуыди дзурын, мӕхи дӕр айрох вӕйын байдаа. Оба ма исчи дзуры. Оба ху фӕдзурын байдам, ху дӕр фӕдзурын байдам, ай сивӕрститомын мӕ уыдо раст не сты. Хабайы бӕсты хъӕу дзурын хамо. Аба у гуырдзиаг ныхасмӕ, хама та ирон ныхас. Ӕмхуызӕн сты ӕнцон бахъуыды кӕнӕн уыдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныр хамо ӕмӕ исты бафӕрсӕм. Кӕцӕй дӕ ды? Наверное, ты из Владикавказа, да? Нет. Нет? Откуда? Отсюда. Отсюда? Уӕдӕ цӕмӕ дзурут афтӕ уымӕ? Ӕз иронау дзурын. Дзӕбӕх дзурыс иронау? О, Филипп, ӕз ссардтам, кӕ фарстытӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ирон зарджытӕ. Тынг дӕлдзынӕ. Тынг? Охӕм, охӕм шанс ма хъуамӕ рауадзӕм, цӕмӕй ӕз мӕ дозорӕм имӕ. Зозорӕм. Цӕмӕ фӕхъусыс? Ага. Ирон зарджытӕй цы зарджытӕ зоныс? Бирӕ. Кӕс-ма, зынӕй зӕгъун, зынӕй зӕгъдзынӕ мӕм. Зундзӕ. Ама фильм Кӕс-ма, хорзӕхӕй. зундзӕ нӕ фӕлӕ зундзӕни. Зундзӕ. Зундзынӕ. Зундзынӕ. Бузныг. Ды зун, ды йӕ хъуамӕ зӕгъой, ӕз ӕй зун. Фӕлӕ ма мӕ хъуыды ма уӕдмӕ ферох уыдзӕни. Кӕс-ма, миогийы зоныс? Ое, хъусӕм. Ое, хъусыс ӕм. Ирон нӕ Ое. Ирон у. Истен зӕгъдзынӕ. Ое. Ама Ма наша. Мриттен Разарда ма ды цы Сегосайтен дӕр. Кӕцы цӕуы? Патрон. Патрон. Патрон, патрон. Патроник, ежели что, головы рубили, зарабатывал весь тут. Каждый, кто бил, добивая, нашел личную выгоду и свой интерес. А! Накал пламеней, лазарял Фонар, города. фонар, фонар. Зарут, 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 зарут. Рухс, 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 персем Человек пропадал всегда, в самом себе себя же не было видно. Тынг хорз, тынг хорз. Мӕмӕ гӕсгӕ музыкон нимӕ цас, нӕ? Ну, Нӕ. Нӕ, уӕдӕ куыд дзӕбӕх Читан. зарыс. Цӕттӕ кӕцы музыкон нимӕ? Мӕнӕ мегафон. Мегафоны цур. Нӕ, мӕ нынӕй ды хъуамӕ зӕгъай, училище кӕй номыл арӕзт у? Кӕй ном хӕссы училище, музыкалон Уым училище? мидӕмӕ куы бахизай, уӕд дзы ис, куыд ӕй зӕгъӕм, Ма статуя, Цырт. цырт. Ма рогӕстӕ музыкомӕ. У. Мӕ науку. Кӕцы дын ӕй зӕгъдзынӕн, уыцы цырт у Ӕлборты Феликсы номыл. Ӕлборты Феликс та у ахӕм зындгонд адӕймаг. Йӕ иу хъуыддаг ӕм ис Филипп кӕд сарӕзта тынг хорз. Ирыстонӕн сарӕзта тынг дзӕбӕх хъуыддаг, ныффыста гимнӕн йӕ мелодия, йӕ музыкӕ. Феликс Ӕлборты. Ӕлборты. Училище ном дӕр хӕссы уый. Мӕ ма гимнӕн ныффыста, гимны ныхӕстӕ та ныффыста Кокойты Тотрадз. Макуы йӕ ферох кӕнут ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнут. Мӕнӕ Алкӕмӕн дӕр-иу ӕй бацӕуын хӕдзармӕ, куы бацӕуат, ӕви хӕдзары уӕ мӕдты, уӕ фыдты афарста кӕнут. Мӕ уын куы нӕ сдзуапп кӕны, уӕд-иу сыл фӕхудут, мах сыл ӕй зонӕм. Ома хорз, бузныг уын, фӕлӕ ма мӕ иу цыдӕр фӕнды. Ӕриутофтӕ саразӕм ӕмӕ имӕ зӕгъӕм алӕвӕрд, а фӕцӕуӕм дӕумӕ. Алӕвӕрд, а фӕцӕуӕм дӕумӕ! Ацыдыстӕм. Стыр бузныг уын, чызджытӕ, стыр бузныг. Бузныг уын, чызджытӕ. Дзӕбӕх абадут, дзӕбӕх ут. Аха, Филипп, кӕмӕ табуттам ныр? Ой, мӕнӕ, ой, мӕнӕ ме фсымӕр. Фӕлӕ ма, мӕнмӕ гӕсгӕ, ды футболмӕ цӕуыс. Уе, Орозес мӕн Ӕфсӕрмы ма кӕн. Орозес цы? Цол. Сараздзынӕ дзы. Цӕгъдӕн бахудти, ома цӕмӕйты мӕ фӕрсыс, куы нӕ дзы хъуамӕ саразын. Цол дзы аразыс. Дӕ бон у мӕнӕн дзы саразай. Кӕс-ма, ой кӕс. Фыццаг дзы райдадзынӕ. Дӕмӕ гӕсгӕ цал дзы сараддзынӕ? Омӕ гӕсгӕ дзы сараддзынӕ Филипп ӕртӕ. Ӕртӕ. Фенӕм. Уымӕн ӕмӕ алӕвӕрд ӕмӕ рифмӕ у. Алӕвӕрд ӕртӕ хатт дӕумӕ. Ома дзен уый тыххӕй фылдӕр нал сараздзынӕн рифмӕ кӕй уый тыххӕй. Кӕс. Ой, Эдведи, куыдӕй фӕзӕгъынц, пробный. И ӕртӕ алӕвӕрды номыр. Хо-хо-хо, Филипп! Диссаджы, диссаджы, диссаджы ӕвзӕр хъазт. Райдамын футболы дӕсныадӕй исты Дӕ та куыд фӕкодтай? Тынг нӕ сарызт. Ӕфсӕрмӕ иронау дзурыс? Не говоришь по-астински? Цай, йӕ хъуыдытӕ мӕмӕ гӕсгӕ сты футболы мидӕг хъуыды кӕны Лига чемпионов кӕд уыджени. Когда будет Лига чемпионов? Спартак, Спартак Цхинвал цӕдӕ зӕрдӕмӕ. Зонстискӕй. Цӕй Филипп, нӕхи футболисттӕ. Уый хъуыды кӕны сомбон, йӕ сомбон футболы дзӕбӕх ӕнтыстытӕ куыд райса. Оммен уӕд. Хорз ут уӕдӕ дзӕбӕх ут. Дзӕбӕх нын ут сывӕллӕттӕ, дзӕбӕх ут. О, Филипп, Мӕнмӕ гӕсгӕ смох мох ма лӕуут, цӕмӕй уӕм бацӕуӕм. Итом со фарстытӕ кӕнӕм. Ома со фарстытӕ кӕнӕм. Раздзур вот дӕхӕдӕг мӕ куы сраст кӕнын байдас, фӕлтӕрӕн Хорз, хорз, Филипп ӕмӕ сраст кодта. Лӕппутӕ! Уӕ бон хорз, лӕппутӕ! Чызг уӕм бацыди, мӕн зӕгъо, цӕмӕй махӕн цалдӕр дзуаппы радтат. Афтӕ бакӕс-ма, чызг уӕм рацыди, уӕртӕ кӕмӕди мӕм рацыди, смох хъуамӕ уӕхи равдисат, ерен тынг. Ӕвӕццӕгӕн, идӕй рацӕут, физкультурӕмӕ ди уӕммӕ гӕсгӕ. Танцтӕм. Танцтӕм. Ӕмӕ кӕмӕ цӕут кафынмӕ? Четимӕ. Четиты Майямӕ, нӕ? Цас цӕут кафынмӕ ды? Садикимӕ. Иу авдоз. Авдозы цӕуыс? Уӕдӕ кӕс-ма, кӕд авдоз цӕуы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ зона симд цы кафт у. Ома, кӕдӕй раст нӕ загътут, цӕуыл у цы кафт? Тома да къохджыппытыл слӕууоймӕ. Нӕ, я дзурыс куыд хореограф кофта, симды кофта, ницы хъуыды. Кӕд фӕнды адӕй мӕ бонмӕ да йемӕ бозонгӕ кӕнун. Бозонгӕ нӕ кӕнун. Сим кофт куы райсӕм, уӕд кофт у куывд. Раздӕр адӕмӕн адӕм Хуыцауны ма куы нӕ уырныдта, уӕд сӕ адӕмы раздӕр уырныдтой, чи артӕм артмӕ куывта, чи донмӕ куывта, ирӕттӕ та куывтой хурмӕ. Ӕмӕ симд у куывд, куывды кафт хурмӕ. Никӕм никуы фӕхъуыды кодтай. Куывд. Зӕгъӕм, куы иу ӕрбамбырд вӕййынц, адӕм кӕрӕдзийыл куы ныхӕцынц, ӕмӕ куы айдауынц, кӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн круг аразын. Ӕви у хуры нысан. Ма кӕсут ма, ма, ма уарзондӕр кофт кӕцы у ирон кофтытӕй? Гурский. Гурский. Хӕххон кофт. Абон у мӕнӕ равдисай. Ама Давид. Исты мӕнӕ цыдзыныс сегосайтын дӕр. Ой, ой, лӕг. Ой, цӕграг. Цӕй дзӕбӕх кофыс. Тынг кофыс, тынг хорз. Ды та, ды дӕр офта дзӕбӕх кофыс. Акаф ма нын дӕр у. Сармӕ кӕны, сармӕ кӕны, комеротам нӕ кофе. Стӕй йӕ мӕнӕ комерот хицӕн кӕндзыстӕм, мӕнӕ равдисдзӕн, офта нӕу? Офта, офта. Ома хорз у тогда, бузныг уӕд. Дзӕбӕх нын лӕппутӕ, дзӕбӕх у. Фӕлӕ уӕ нӕмттӕ цы хуыйнынц? Георгий. Георгий, дӕн та? Давид. Кӕмӕй дӕ, Давид? Занашвили. Ага, ды та? Тедетай. Тедетай. Хорз, бузныг. Дзӕбӕх ут лӕппутӕ. Мах та цӕуӕм дарддӕр. Дзӕбӕх кофе дина. Цы та дзурыс, Филипп? Симд кофе нӕ дзурыс. Симд кофе. Симд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ фӕнды симд кофе, фӕлӕ гыццылӕй ӕз никуы цыдтӕн кофджытӕм. Мӕ лерын фӕсмон кӕнын тынг, ома Цӕмӕн дын фадат уыди, фадат, Филипп. Мӕнӕ лӕппутӕ кафыдысты, мӕ сын зӕгъ, мӕ дын симд бацамонуй. Ӕмӕ тынг фӕнды, дӕхӕдӕг дӕр кофысмӕм, дӕхӕдӕг боцомут. Ма ды мӕнӕн никуы загътай, боцомут ма мын кофы. Ома ды мӕнӕй радзурӕд. Цӕвӕдӕр, лӕва, ма дын ӕй боцомут, мӕ кӕртӕ тынг фӕнды. Саг. Цыппар къахдзӕфы сты, ӕртӕ къахдзӕф. Ӕмӕ иу та зӕххыл хофгӕ. Зӕххыл хъуамӕ хофой, нӕ? Фыццагӕй зӕххыл хофыс. Иу. Иу. Акъахдзӕф кодтай дыууӕ. Дыууӕ. Ӕртӕ. Ӕртӕ. Ӕмӕ та ногӕй цыппор. Цыппор. Ну, ацыдысты. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Фӕлӕ мӕнӕн иннӕ къух Иумӕ. Фыццаг хай. Фыццаг хай. Иу кӕс. Дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Ой, рохисӕй. Хома, ихотма. Ихотма. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Оцыдыстӕм Симдмӕ. Чындзӕхсӕв кофи. Кофын дӕр базыдтам. Базыдтам. Симдмӕ мӕ гӕсгӕ у тынг рӕсугъд кофт. Кӕс-ма, Зӕгъгӕ форсмӕ ӕрбадтыстӕм, уӕд фефсӕрмы кӕндзӕни ӕмӕ ӕрвитдзӕни. Абон хорз, гӕнӕн ис фарста уӕм радтам. No, no, ne, ма Хорз, бузныг. Цӕй дзӕбӕх ут фӕдӕ. Ой, ӕртӕ. Чызджытӕ. Чызджытӕ, уыдон дӕр дыууӕ сты, мах дӕр дыууӕ стӕм. Кӕцымӕ дзы дӕттыс ды фарста? Чызджытӕ абон хорз. Дзӕбӕх мын уыд чызджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уый, омӕ хорз, кӕс-ма ахӕм фарста. Дыууӕ ӕфсымӕры уыдысты фысджытӕ. Чи сты? Цӕй зӕгъай, Филипп? Ходжеты Таймураз. Мӕ мойн уыдис ӕфсымӕр. Фӕлӕ уымӕн та йӕ мыггаг уыди ӕндӕр. Ӕмӕ йӕ ном ӕмӕ йӕ кад Ирыстоныл тынг ахъӕр сты. Ӕмӕ куыддӕр зӕгъӕм, афтӕ базондзыстут. Нӕ, Джуссойты Цыппор домгъӕ. Джуссойты на Нафи. Нафи. Джуссойты Нафи. Йе фсымӕр та Хаджиты Таймураз. Мӕ Хаджиты мах мын загътам ӕфсымӕртӕ уыдысты. Мӕ уыцы фарста нӕй, ома Джуссойты Нафи у Джуссойтӕй, мӕ Хаджиты Таймураз та у Хаджиты. Нӕ, мад сын иуӕди хо, фӕлӕ сӕ мыггаг та у ӕндӕрхуызон. Хаджиты Таймураз йӕхи Хаджитӕй уый тыххӕй ныффыста, ӕмӕ Джусойты Нафи уымӕй уыди бирӕ хистӕрдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ бирӕ хистӕрдӕр кӕй уыдис, уый тыххӕй Хаджиты Таймураз ын йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг дзырдта. Уым ды мӕнӕ хистӕр дӕр дӕ, ӕмӕ дам афтӕ дзурдзысты, размӕ дам мӕ кӕныс, поэт дам ма разыс, мӕ дам афтӕ нӕ фӕнды, дам уый тыххӕй хъуамӕ мӕ мыггаг аивон. Хи Хаджитӕй уый тыххӕй ныффыста. Уымӕн ӕмӕ сӕ хӕдзары хицау, сӕ фыццаг хӕдзары хицау хуынди Хаджи. Мӕ йӕ ном дӕр адарддӕр кодта Хаджиты Таймуразмӕ. Цӕрӕдӕй фарста мӕм раттун, Хетӕгкаты Къостай зонут? Ой. Цымдавгӕндзӕ зонут? Рафио, Филипп Рафио, алчидӕр куыд зоны. Ӕвӕццӕгӕн ӕлдар уарзынц. Мамо? Ды нӕм охӕм дзӕбӕх усыс. Ма токас, Хетӕгкаты Леоны фырт Густа кӕцы азы райгуырди? Нӕ зонӕм. Такасама 1805 фарастӕм азы райгуырди Хетӕгкаты Леоны фырт Густа. Цы хъӕуы? Йӕ хъӕу цы уыди, кӕм царди? Кӕд райгуырди? Йӕ райгуырӕн хъӕу. Нарыхъӕу, Нарыхъӕу хуыйны. Хетӕгкаты Къостайӕн дын йӕ райгуырӕн бон загътам, йӕ мӕлӕты бон дӕр ын зоныс? Ӕви йӕ нӕ зоныс? Цахӕм дын ӕй? 1906 азы фӕхъуыдис Къоста. Бахъуыды кӕндзынӕ. Кӕс-ма, мӕнӕ нӕ драмон театр та кӕй номер у? Охсаканы йӕ кой кодтам. Хетӕгкаты Къоста, тынг Хетӕгкаты номы хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Ирон ӕвзаг афтӕ, ӕмӕ дам исты фарст куы радтой, уӕд за Хетӕгкаты Къоста. 100%-ӕй дзы нӕ, уӕд процент Къостаимӕ баст уыдзӕн. Хорз, кӕцы скъоламӕ цӕут? Альбионмӕ. Альбионӕй дӕ, ӕз дӕр Альбионӕй куы дӕн. Ӕз дӕр дӕн Альбионӕй. Хорз у, Тома, бузныг бузныг. Бузныг уын, дзӕбӕх уын. Чызджытӕ! Дети! Подождите, пожалуйста. Вы, наверное, только на русском языке разговариваете, да? Да, мы русские. Вы русские. А Знаете откуда вы? какие-нибудь слова на осетинском языке? Конечно. Какие? Салам. Это вот, да. Салам. Я а не еще? знаю. Кутада. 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 Джаба. Ого, Она очень сейчас хорошо вот, говорит сейчас по-осетински, А, Очень хорошо. Слушай, каких-нибудь осетинских Авторов знаешь? авторов знаешь? Поэтов. Нет. Давай А, мы тебе стихотворений? скажем одного. Нет. Нет. Одного скажем, Филипп. Давай. Коста Иванович Хитагуров. Вот у нас Коста, свой Пушкин. Осетинский А, да, Пушкин. знаю. Да, Вот запомнил вспомнил. уже. Кстати, вот этот вот театр носит имя Коста Ивановича Хитагурова. Это чтобы вы знали, для вообще это вам может быть понадобится, а может быть и нет, но все равно мы решили тебя чуть-чуть помучить. Хорошо. Спасибо. Ну ладно, спасибо Не за тебе, что. спасибо. Тебе До спасибо. свидания. Оми фест настоящее мороженое, на? Мам най захуд ирун отокод ведзани. Я талмац. Шаг морож... Шаг разагътай, фӕлӕ морожни та? Так. Охо. Мӕнӕ фарста дӕттӕм морожни куыд уыдзӕни иронау? Сӕлдӕг. Уымӕ мӕнӕ Эрен ууыл хъуыды кӕны. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Ирон тырыса цы хуызтӕй? Урс, сырх ӕмӕ бур. Сӕ нысаниуӕг сын зоныс? Уе. Цытӕ сты? Урс сыгъдӕгдзинад, сырх хъаруджын, тых, бур та хъӕздыгдзинад. Тынг хорз бузныг дын дӕ дзуаппӕн. Мӕн та фӕнды фарста. Нӕ театр кӕй ном хӕссы? Хетӕгкаты Къоста. Зӕххыл зохъуыдтой, чалхуыдтой. Офтах сызгундам сӕ Ӕвӕццӕгӕн Къостай бирӕ уарзыс. Ой, нӕ. Кӕд созора гуырди Къоста? 1850. Остсӕдӕ. Остсӕдӕ. 859. Кӕд созы? 1800 1906. Ӕхсӕзӕм. Тынг хорз. Къоста дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ цы у? Болцы зарӕг. Болцы зарӕг, нӕ? Ама дӕ хорзӕхӕй. Нӕ, кӕс уазӕй зоны, цы хъуамӕ радзура. Ды, мӕнмӕ гӕсгӕ, фарстаис Къостайы поэмӕ Фатимӕ. Чи дзы дӕ зӕрдӕмӕ? Наиб. Наибӕй дӕ бон суыдзӕн исты радзурын? Радзурын. Мӕ хур, мӕ уарзон чызг, уыныс мӕ, ысурси, базарун дӕ фыд. Рӕхджы бон чи зоны нусмӕ, мӕныл ныккалдзысты сыджыт. Дӕ мад амӕлӕн фыдбоны, куыста дӕ сидзӕр сывӕллон, уӕддӕр бакодтон мӕ бон. Дзырд радтой хистӕртӕн нӕ хъӕуӕн, кӕйдӕр ӕвдӕудзынӕ фыдау, ӕмӕ дӕ ныллӕртты хуыздӕрӕн кӕй ратдзынӕн мӕхи чызгау. Цӕй дзӕбӕхӕй дзуры. Тынг хорз. Кӕмӕй сахуыр кодтай? Актерский. О, актерон дӕсныйад ахуыр кӕныс, дӕр ми бахуыр Уымӕн кӕныс. ӕз. О, Олигды дӕ, оцедысты. Ай, Омсоролыз. Ирон ӕвзаджы цал цӕсгом ис? Дыууӕ. Дыууӕ. Мӕ цы цӕсгӕмттӕ сты, хома зӕгъон цы. Цӕсгӕмттӕ дыууӕ нистӕртӕ сты. Ӕртӕ цӕсгом ис ирон ӕвзаджы, цы цӕсгӕмттӕ сты? Фыццаг, фыццаг цӕсгом у ӕз, дыккаг ды, ӕртыккаг та веду, вӕй. Мӕнӕ мӕ цӕтӕ цас сты? Дыууӕ. Иу нӕмӕ бирӕ уын. Цӕсгӕмттӕ бирӕ уын нӕмӕ цӕтӕ сты. Фыццаг мах, дыккаг сымах, ӕртыккаг та веду. Тынг хорз, цӕй дзӕбӕх дзуаппытӕ кӕнай. Зоныс, цал ныхасыздӕхт ис? Ныхасыздӕхт сты мӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕлвырдӕй сӕ нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ туаллаг, Исты дарддӕр. къуыдайраг, чысайнаг. Уый дӕр фаг у, уый дӕр фаг у. Диалектӕ та? Диалектӕ та дыууӕ. Цытӕ сты? Ирон ӕмӕ дыгурон. Тынг хорз, тынг хорз, бузныг дын дӕ дзуаппытӕн, дзӕбӕх Дӕ ном тыххӕй. Будтаты Алик. Фӕсномыгӕй ме мбал. Ме мбал кӕнӕ ме фсымӕр. Дӕн де фсымӕрӕн та ме мбал. Мӕ хъуыддагыл лӕуут, уыцы хъуыддагыл ӕнтыстытӕ суӕм. Иуылдӕр уӕ алӕвӕрдмӕ цы кӕсуй, адӕмӕн сӕ зӕрдӕ срухс кӕнуй, нӕ сӕхицӕн нӕ чидӕртӕ базонуй. Чондӕ. Бузныг, бузныг, аумин, Хуыцау. Дзӕбӕх у, стӕй фембӕлдзыстӕм. Алӕвӕрд ӕ Цӕуӕм дӕумӕ. Уӕ бонтӕ хорз! Мӕ ном хуыйны Куымӕридтаты Инна, ныртӕккӕ дӕн Мӕскуыйы ӕмӕ мын бакӕсдзӕн Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Додой» сӕрмагондӕй алӕвӕрд хайӕ. Додой фӕкӕнут мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕйуӕ фӕласут нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, иумӕ фезмӕлӕд искуы Искӕй зӕрдӕмӕ дзыназгӕ нырризӕд, искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, Дзыллӕйы мастӕй уӕ исчи фӕрисӕд, иумӕ аразыныл хурдзӕсты сыг. Фидар рӕхыстӕ нын нывӕндтӕ сбостой, рухс кувӕндӕнттӕй хынджылӕг кӕнынц, Мард нӕм нӕ уадзынц нӕ хӕхтӕ нын байстой, стырӕй-чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай не истӕм, ныууагътам нӕ